Déjà, elle se met en pro. Es l'istòria de la Cabra d'Òr que siguèt creada per d'Esperiton. La jornada èra parada per d'esperits magics. E la nuèch, una fada la torna donèt de la vida a causa de la sieu fragilitat. Sabi pas qu'es, je sais pas ce que c'est ça, hein. D'en pertot, quauquei còps de vilatjans assajan d'agantar la cabra, mas se'n tornavan jamai. Un jorn, un explorator tentèt la sieu fortuna, anèt dins la bauma de la cabra. Caminèt tant de temps que la sieuna candèla si bastèt. Subran, tombèt sus la cabra, l'ensuquèt e la sortiguèt fòra, mas dispareguèt. Cerquèt, mas l'avèm jamai vista mai. Bonjorn. Nos agradariá d'aguer tres plaças, doi adultes e una dròlla. Ò, de segur. Vos doni una mapa e çò que lei bèstias manjon. Gramací, mossur, gramací ben. Que siegue agradiu. Uau, papà, mamà, ve! Li a de cavaus. Ben ò, son polidàs. Papà, podriái faire de bèlas fòtos. Ve, mamà, li a quauqu'un que va faire manjar lei cavaus. Bonjorn e benvengut au zoo. La pòrta dau clau. Bolegatz, zo! Tè! Bolegatz! Volètz dintrar? Ò! Que bèstia vòs veire? La girafa. Va ben, venètz. Son magnifics lei vòstrei bèstias. Pòdi pausar lo miu sac sus lo costat? Ò, de segur! Bota-lo. Aquela liana es fòrça polida. Vau la fotografiar. Coma es doç lo zèbre! La monina que fa de moninariá. Mi fa un gastar, coma es minhòta. M'agrada la trompassa de l'elefant, qu'es grandàs. Lei sieunei regas son meravilhosas e drechas. Fas arrier, la monina va montar sus lo zèbre. La monina, oà! D'aise, d'aise! Ah! Acampatz toi lei bèsti! Coma va la monina? Creu qu'a mau a la man. Vau cercar d'ajuda. Ti vau faire un poton magic. Magic. Plaça! Ven, espèra aquí. Es bòn, ti venon quèrre. Li vau bandar la man, sembla sofrir. Anem lo botar sus l'esquina. Un, doi, tres. Lo vau botar sus la taula. Pòs la calar? Mi va vau faire. Gramací. Venètz, anem veire lei nistons. Barri darrier vòstri. Papà, mamà, venètz veire, li a un caton sota la zèbre. Au reveire, gramací dau còr. Gramací de la vòstra venguda. A si reveire lo còp que ven. Allez, una pòrta si durbe, la filha de la chorma dintra dins lo tunèu e ditz au dròlle de pas dintrar. Alora, lei garçons si possèron e la pòrta si torna barrar. La nuech tombava, 3 oras èron ja passadas. Doas ninas sortidas de la sala chachèron e una dei filhas qu'èra pas presenta perque fasiá la cochina, et là aussi c'est pareil, j'ai une faute. Un dei garçons vouguèri se'n anar, mas una filha lo bastèt. Anem pas vos manjar. Una pòrta si durbe, la filha de la chorma dintra dins la sage. Alors, una pòrta se durbi, attends. Ouais, en fait, c'est una pòrta si durbe. Et d'ailleurs, je crois qu'il y a une faute d'orthographe. Attends, je la corrige. Es partit per aqueu tèxte lòng. Alora, un còp èra, luenh, luenh dins lei, pardon, luenh dins una carriereta, quauqu'un qu'esperèt. Un autre gent venguèt lo veire. Puèi, avancèt per de temps, s'embracèron. Puèi, la gent ai peu negre se'n anèt e facegèt la persona ai peu blanc, venguèt puèi, sortiguèt una bagueta, la faguèt virar. Un cavau mitic sortiguèt subran e aterriguèt davant eu. La persona ai peu blanc montèt sus lo sieu cavau e ramblèt la sieuna bagueta. Un bruch sord venguèt, èra un tractopèla qu'anèt cercar un ostau, torna partiguèt e un avion aterrèt, puèi tres gents sortiguèt, puèi torna partiguèron. Lei tres personas corriguèron vèrs un immòble e anèron dintre, pauc a cha pauc. Arribèron dins un ostau meravilhós, si descarguèron de son afaire, puèi una pòrta se duerbí. La filha de la chorma dintrèt dins lo tunèu, ditz au dròlle de pas dintrar alòr que lei garçons si passèron e la pòrta si torna barrar. La nuech tombava, 3 oras èron ja passadas. Doas ninas sortidas de la sala chachèron e una dei filhas qu'èra pas presenta perque fasiá la cochina, unei dei garçons vouguèron se'n anar, mas una filha lo bastèt. Anem pas vos manjar? Bonjorn, adiu. Ravilhatz-vos, lei dròlles, zo. Toi lei matins, lei mieus parents venon mi ravilhar per anar dejunar. Fau lo mieu sac, mi lavi lei dents, mi penchi e vau a l'escòla. Fèm la crida e un pauc de matematica. Après, vau faire lei miei devers amé mamà. Anem au magasin. Que son polidas aquelei raubas. Anem lei cargar.